Ania la ketdin? Ay na, apaw! Kunak la ketdin no asino ti kasla Robin Padilla a masabakko. Sika met gayam, Pare Uttaw. Wen, pare. Apay, dimo kadi madlaw a nagdikosak iti kasta unay? Ha? Ken nagpumadaak pay. Isu a nagpintas ti pannakabisngay ti buokko. Ay, ay! Unayen! Sadino ti papanam aya? Mapanak man idiay ayan ni Saria. Innak man sarungkaran. Ania? Ay, awan pay makatawid manipud nabaloka. Ngem ita, adda gayamen ar-armemon, Pare Uttaw. Ne, apay kapoy, Pare Toriong? Ay, unaykan, pare. Kayatnaka ngarud ni Saria. Saannak pay met ketdi nga inaklon. Ngem ammok ken mariknak nga adda met panaggustona kaniak, Pare Toriong. Sigurado, saan nga agbayag, sasagutin niya ako ng matamis na oo. Ania? Ala, a, inka ngarud. Amangan no agur-uray ni Saria kenka, Pare Uttaw. Pudno kadi ti madamdamagko, anakko? Ania dayta, nanang? Nga adda kano ar-armenna ni Uttaw. Ay, pudno dayta, nanang. Nasabakko ngarud itay laeng. Mapanna kano sarungkaran ni Saria idiay balayda. Ania? Ay, saan a talaga maikkan ni Otto ti kinababairona, nanang. Ay, wen ngarud. Awan pay ti makatawen manipud idi pimmusay ni baketna. Ngem ita, adda manen ar-armennan. Ket ania ngay ngarud? Ket babaero ngarud. Isu ti katataona. Ay-ayatenka unay-unay. Saria, my love, so sweet. Ha? Ikarik a saankanto pulos pasakitan iti kaanoman. Tandaanam dayta, Saria. Ay, Otto, awan pay ti makatawen manipud idi pimmusay ti asawam. Ngem ita, umaynak ketdin sarsarungkaran. Awan met dagasna, sika ketdi met. Agpadata met a balo. Isu nga awan parikut. Ay, saan. Mangsapulka laengen iti sabali nga armem. Saan a siak. Ha? Gapu ta iti kaanoman, saanka a maayat. Nagsakit metten dayta panagsasaom, sika, Saria. Aniaka la ketdin aya? Nataerak met. Ken maysa, saanak pay a lakay. Kabaelak pay ti mamin-it. Ania? Isu a pangngaasim, Saria, my love, so sweet. Aklonennak koma. Uray kastaka nga agsao kaniak, saanak a maupay kenka. Gapu ta napudno ti panagayatko kenka. No adda pay panggepmo a makiasawa, Saria, saan koma metten a nga ni Otto. Ha? Nadamagko ngamin nga agar-arem kano kenka ket. Ay, pudno dayta, nana. Kanayon ngarud nga umay ditoy tersenak. Kunam la no gumatang. Ngem saan met. Ta dayta la arem-arem ti umayna ar-aramiden. Kasta aya. Apo daydiay a lalaki. Talaga a dinan maikkat ti kinababairona. Dina la ket mauray a mapalabas ti makatawen daydi asawana, sa agarem manen iti sabali. Ania ngay ngarud? Ket babaero met. Basta, ti maibagak kenka, dimo sungsungbaten daydiay nga Otto. Awan ti maganabmo kenkuana, kunakto met. Ket ania ngay, Otto, inaklonnaka kadin ni Saria? Ay, saan pay ngarud, tata. Adda met langak iti panagkunak. Kabaelak pay met ti mamin-it. Ngem no apay ngata? Ay, unayen ta mamin-it, Otto. Ket pudno met, tata. Kabaelak pay met. Ay, amangan no kunkunam la dayta, Otto. Ket no saan a tumakder, adda met agas a pangpatakder, tata. Ania? Ay, Ottoka talaga. Parikutko ngarud no kasanok a mapagwen ni Saria. Pakipot pay la ngamin daydiay a balo. Ay, unaykan aya, Otto. Ania la ketdin? Ngem no maumaka talaga kenkuana, Tata, ay, talaga nga agaremak laengen iti sabali. Saan laeng met nga isu ti babai ditoy lubong ket. Kunam la no isu laeng ti adda mabagbagina, ti salbag a saria. Ar-armem ngem pagsasawaam? Pagsasawaakon a, ta dinak met la aklonen. Bay-am man a mabangles diay iduldulinna. Uray magangaw. Ha? Surungkot. Saria, my love, so sweet. Awan kadi a talaga ti namnamak kenka? Manon a daras nga imbagak kenka nga awan namnamaem kaniak. Ngamin, awan mariknak a panagayatko kenka. Ania? Ngem, Saria, my love, so sweet. Ammok no apay a dinak kayat. Ha? Panagkunam siguro, saanen a tumangken, ania? Ania ka la ketdin aya? Ania? Ammok a dayta ti rason no apay a nagrigatnak nga aklonen. Nga uray adda met langak. Oh. Ania kadin dayta nga ibagbagam, Otto? No dayta ti pampanunotem, Saira, adda met dagiti agas ken wagas tapno tumangken. Ay, pumanawka man ditoy tersenak. Ania kadin dagita nga ibagbagam? Ha? Ottoka a talaga, salbagka ketdi. Ania? Apay ngay, Pare Otto? Nagkapoyka met kay? Ha? Apay a nakunam dayta, Pare Toriong? Wen a, ta apay dinaka met la aklonen ni Saria, my love, so sweet mo. Diak man ammo iti daydiay a babai. No ania ngata ti kurang kaniak a, ta apay a dinak kayat. Ket tumangken pay met ti ammok. Ania? Imbagak la ngaruden kenkuana a no saan a tumangken, adda met dagiti agas a pagpatangken, pare. Ay, unaykam, pare. Talaga met a. Talaga kinarirmon ti kinababairom. Ay, unayka metten, Pare Toriong. Unayen ta babaero, pare. Mapleng man ti lapayagko no kasta ti ibagbagam, pare. Aw, no dimo kayat ti term a babaero, womanizer, tapno napinpintas a denggay. Ania la ketdin aya? Pudno kadi ti nadamagko, Otto? Ha? Ania dayta, Tata? Nga insardengmo kanon ti panagar-aremmo ken ni Saria. Pudno aya? Wen, Tata, insardengkon, ta napukawanakon iti kakaisuna a namnama. Ania? Dinak met la ngamin aklonen, ay. Ken mano metten a bulan nga agdatdatonak kenkuana. Hey, kunam la no nakapimpintas a balo daydiay a Saria. Nagalas met laeng. Pay, ay, gapu laeng ta dinaka inaklon, kastan ti ibagbagam. Ngem husto laeng ti saanna a panangaklon kaniak, Tata. Ngamin, adda manen ti nam-ammok nga ub-ubing nga amang ngem isu, Tata. Ania? Ub-ubing kunam? Saanka pay met siguro a tuleng, Tata, tapno saanyo a nangngeg ti imbagak. Ay, ania la ketdin aya? Dinaka inaklon ni Saria, daydiayto ket ub-ubingen. Awanto met ngamin ti pammatiyo kaniak, Tata. Adu ti wagas tapno tumangken. Ania la ketdin aya? Adu a ti ammok a pagpatangken, Tata. Isu nga ammok, saan nga agbabawi ni Talia a mangaklon kaniak, Tata. Ngem, Manong Otto, adayo nga ub-ubingak ngem sika. Laklakayka kaniak iti 15 years. Kunakto met kenka, Talia. Saan met a daydiay tawen ti pangibasaran iti napudno a panagayat. Ha? Isu a pangngaasim, Talia. Dinak koma met paayen. Pinaaynak daydiay a Saria. Dimo koma metten uliten a. Ay! Ne, dika koma met agsinnaya kasta a, Talia. Uray adayo a laklakayak ngem sika, tumangken pay met. Sika ketdi met. Ania? Ay, ania kadin dayta nga ibagbagam, Manong Otto? Ay, kua, ti kunak, no saan a tumangken, adda met agas a pagpatangken. Ania? Ay, pudno ti bagbagak, Talia. Mamatika koma. Ania? Adda manen sabali nga ar-armen ni Otto? Adda ngarud, nanang. Ub-ubingngem ni Saria. Agasem dayta ngay. Ipasikaanna kano ken ni Lakay Pedro nga agtawen laeng iti 25 ti ar-armenna. Ania? Ket inaklonna ngaruden ni Otto? Saan pay siguro, nanang. No inaklonnan ni Otto, immay koman a daydiay ditoy nga umayna iparammag. Ammom metten ti ugalina daydiay nga Otto. Tunggal adda mangaklon kenkuana, kurang laeng ket ipakaammonan iti bumarangay. Unayen daydiay nga Otto aya. Talaga nga ipatayna no awan babai iti biagna. Wen ngarud, nanang, ket bareng ano aklonen daydiay a babai tapno agtalnan. Kayatmo a sawen, agayan-ayattan, Talia? Wen, Otto, diak met la ngamin malapdan ti riknak nga agayat kenka. Nga uray adayo nga inaunaka ngem siak. Yahoo! Kamaudiananna! Agayan-ayatkamin ken ni Talia. Yahoo! Ay na, maragsakanak la unay, Talia. Ay na, nakaragragsakan. Daytoyen ti kararagsakan nga aldaw iti biagko, Talia. Ti panangaklonmo kaniak. Ay, agyamanak unay-unay. Awan aniamanna, Otto. Ay-ayatenka unay-unay. Ay, kastaak met kenka. Ket iti kaano man, saankanto a pasakitan. Apaw! Dagita man ti panagis-isem. Pagatlapayagko naman. Ania la ketdin? Ket wen a, pare. Asino ti saan a makaisem ket inaklonnakon ni Talia? Haus! Agang-angawka man a kunakon, Pare Otto. Saanak nga agang-angaw, Pare Toriong. Pudno ti ibagbagak. Kay, nagganasen a biag no kasta, pare. Kaska la nangabak iti luto a no kasta. Ay, wen a, pare. 25 years old ko naman. Ania la ketdin. Kay, agdiditkayo met laeng. Ha? Kua, agditkaminto latta. Mabalin kadi met a saan? Nataer daytoy kumparem, Pare Toriong. Isu nga imposible a paayennak ni Talia no awisek nga agditkami. Ania? Hello, Talia. Hello, Otto. Mabalin kadi nga awisenka nga agdate inton bigat? Ha? Valentine's Day inton bigat. Isu nga awisenka met a mapan agdate. Uray man adayo a laklakayak ngem sika, ammok met dagiti Valentine's a makuna. Ala, wen kunam metten a. Ala, wen a. Dayta la gayam. Oh? Agpayso? Ay, dagita man ti maysa a kayatko kenka, Talia. Ngem, siguraduem laeng a, a saanak a mabuisit kenka. Ha? Ay, saan. Ania ka la ketdin aya? Sweet daytoy boyfriend mo, kunakto met. No worries, Talia. Masiguradok a mapawaw Otto ka kaniak no makitam ti kinasweet ko. I assure you, Talia. Tata, nangngegyo kadi diay pumanukkaw idi rabii? Nabarbartek siguro daydiay. Ay, wen, nangngegko met la daydiay. Rummuarak koma ta pagsasawak ngem, ay. Ay, wen, nangngegko met la daydiay. Ngem saanak nga interesado a mangammo no asino daydiay a nabartek, Tata. Pare Toriong. Ay, sika met gayam, Otto. Pasulpot-sulpotka pay. Ania ngay ti umaymo ipadamag kadakami? Siempre, good news. Ania la ketdin aya? Adda aya met immayko impadamag a bad news? Awan pay met napuotak. Ania ngay ngarud dayta ipadamagmo? Ibagamon a. Kua, Pare Toriong. Agsarakkami ken ni Talia inton bigat. Ania? Ay, ngem. Nay, agsarakkayo kunam. Ngem apay a kellaat a nagbaliw ti langam? Ay, adda ngarud parikutko, Tata, Pare Toriong. Nay, ania ngay dayta? Rumbeng koma a naragsakka ta agdate kayo. Valentine's Day, kunam man. Ay na. Ay, mabainak ngarud a mapan gumatang iti pagpatangken iti parmasi, pare. Tata. Ania? Wen, pare. Dayta ti parikutko. Amangan ngamin no madisappoint ni Talia kaniak. Ay, unayen. Dayta la gayam ti parikutmo. Rumbeng laeng a naturedka a mapan gumatang. Nakalaslastogka a lalaki. Mabainka ketdin a mapan gumatang. Adda aya met ti babaero a managbabain? Awan, Uttaw! Ay, unayka metten, Otto. Itayak pay nga agur-uray kenka ditoy ruar ti hotel. Ngem apay nga itaka laeng? Ay, kua. Pasensiaka koman, Talia. Adda la ngamin napanko ginatang idiay parmasi. Ha? Ania dayta? Kua. Pagpatangken, Talia. Ania? Ay, unaykan? Na, kitak man? Ay, awanen. Tinumarkona. Tapno apag-isu nga kua. Ania? Ket, ala, Talia. Umunegtan dita hotel. Ta amangan no adda makakita kadata ditoy. Nakababain. Kunak man no immayta ditoy tapno ag-date. Apay kay a kasla dika met makaig-igna, Otto? Ay, kua, sabali ngamin ti marikriknak. Huh, ay. Ha? Aniat kayatmo a sawen? Adda kadi nasakit iti bagbagim? Wenno timmangken kadin? Ay, saan pay, Talia. Nagtumarak iti pagpatangken. Ngem saan met a ti kua ti timmangken. No di ket ti, ay na, buo metten a bagik. Sabali a talaga ti mariknak. Huh, madi, madi a talaga. Ay. Ania ngarud ti aramidek? Ay, unayka metten. Siak ketdin ti madanagan kenka. Ay, ti lanto met ngamin ti ar-aramidem. No saan ngaminen a tumakder, saan a tila tumtumarem nga agas, maawatam? Ay, dinak koma metten ungtan a. Ay, pangngaasim, Talia. Dumawatka iti tulong dita ruar. Itaraynakon idiay ospital. Ay, madi a talaga ti riknak. Saan la nga ti mabagbagik ti tumangtangken. Buo a bagik, Talia. Matayak sa met. Ket imbag man ta nakaruarka a dagus manipud idiay ospital, Pare Uttaw. Apay nga agkatkatawaka, pare? Makapaellekka ba ngamin, pare? No saan ngamin a tumangken, ket saanmo a piliten, a? Ania ket ta maitartaray idiay ospital gapu laeng iti tangtangkenyo? Unay ngay. Wen ngarud, nakababain ketdin. Ket ania ngay ti kuna ni Talia kenka? Awan, pare. Imbreaknakon. Ania? Ay, wen, pare. Dayta ti pudno. Kasta unay a bainna idi impannak idiay ospital. Idi nagdamag diay nurse, imbagana a nagtumara ngamin iti pagpatangken. Ket kasta unay nga ellek diay nurseka. Ania? Ay, uray siak, mababainak met. Dayta ngamin kay, pare. No saanen a tumangken, kunak manen, saanen a piliten, no saan a tila tumtumarem. Ta nay, nakababain. Isu a pangngaasim, pare, ta saanmo koma nga ul-uliten, ay, no. Bay-am kadi a kumray. No tumangkento, di nasayaat. Ay, wen a, pare. Saanen a talaga. Saanen, pare. Promise. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan ditoy dramatayo, Ania La Ketdin. Insurat ni Donabel. Isagsagut kadakayo ti Danmar's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Nanang, ayanna ni Manang Ana? Madama nga aglutluto. Mapanak man idiay. Saanmo a disturbon, ta mabisinen ni tatangmo a naggapu idiay taltalon. Adda laeng ibagak kenkuana. Manang Ana! Adda man ibagak kenka. Diak pay nakaluto. Ania aya dayta? Ammom diay ex mo? Asino nga ex ko? Ay na, adu gayam ti ex mo ania? Ni Ruben ngay! Ah, ni Ruben? Apay? Nabayagen a saankami a nagkitkita manipud nangasawa. Tiniliwda. Ah, apay a tiniliwda? Adda kano nasikuganna a baket. Ay, unay met daytan a tsismis, sika, Mari. Isu met ti kunada. Daydiay kano a baket, sugar mommy na. Ay, imbag la ketdin a ta saankami a nagkatuloyan ken ni Ruben. Siak koma itan ti kaasi a luklukuenna. Nakainnaw kadin ni adingmo, Ana? Adu ti ininnawanna, nanang. Apay aya? Kunana met nga adda istoriaenna inton madamdama. Ay na, tsismisannaka met gayam ni Mari. Ammok amin a mapaspasamak ditoy lugartayo gapu kenkuana. Bilibak kadakayo a, nanang. Isu ngarud a kaykayatna ti rummuar a mapan gumatgatang dita kantina tapno makasagap latta iti nadumaduma a tsismis. Nalpasakon a naginnaw. Ay, ket umayka agtugawen a ditoy nagtengngaanmi ken ni manangmo, Ana. Ay, ket wen a. Oh, ania manen ti istoriaemon? Part 2 diay inistoriak itay kenka, manang. Ania? Adda part 2 na daydiay? Ket wen, in-text da kaniak ti part 2 na. Ammoyo metten, adu dagiti katsismisak idiay ruar. Ala, istoriaem ngaruden diay part 2 na. Ta nay, agkebbakebba toy barukongko. Kayatko a maammuan. Ay, saan man a dayta Ruben ti pagiistoriaantayo? Ay, still hurting pay laeng. Ket nabayagda met ngamin a nagayan-ayat. Makatawen laeng, nanang. Kunak no isu ti makatuloyam. Imbag a ta saan, siak koma itan ti luklukuenna. Ngem ania ita? Baketkan a balasang? Mari, maysa. Oh, denggenyon ti part 2 ti istoriak ketdin. Ala, agulimekkan, Ana. Oh, kalpasan a natiliw ni Ruben, ta nakasikog iti baket a sugar mommy na, adda manen nagdarum. Sabali met a babai daydiay. Ay sus, nagadun. Agasem ngay dayta? Playboy met gayam. Oh, ayanna ngay ti part 2 na dita? Daydiay, indarum diay sabali manen a babai. Addanto manen part 3 na. Padaananyo. Hi, girl. Lumuklukmegka. Wen ngarud. Hay, kurangak ngamin iti exercise. Mano a bulanen? Ah, ania a mano a bulanen? Joke ko laeng, sika met. Oy, saanak a masikog ania. Ammok met a saan, kasano koma a masikogka, ket single ka met. Ket, isu met. Uray siak, ket masikogak sa metten. Ay na, saan a gapu ta dakkel ti tianko ket masikogakon. Naimas laeng a talaga ti sidsidaenmi, ania. Ne, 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 ne. Dimmagsen sa met toy tricycle ko, a. Dika man agsao iti kasta, Manong. Gapu ta siak ti nakalugan, ibagamon ti kasta. Joke, joke, joke. Angawko laeng daydiay, sika ketdi met. Agpapadakayon a manguy-uyaw kaniak gapu ta limmukmegak. Ngem agurayka man, adingko. Apay nga agpayso a kellaat a limmukmegka? Ay, ket gagangayna a. Kastoy met a talaga no bumaketen ti tao. Kumapsut ti metabolismna isu a lumukmeg. Ah, kasta gayam. Apay, nadagsenak kadi unayen? Mariknak ngarud. Uray la agbangking daytoy sidecar. Ay, agpakuttongak ngaruden no kasta. Adukayon a manguy-uyaw kaniak. Ket no broken hearted-kan sa met ngamin, agingga ita. Ah, paka-broken hearted-ak koma met ngay. Ne, ken ni Ruben nga ex mo, a. Ay na, nabayagkamin nga awan ken ni Ruben, Manong. Isu ngarud, nabayagkayon nga awan. Ngem isun sa met ti pagluklukmegam diay panagsinayo. Apay a saankayo a mamati a naka-let go akon? Karurodko pay ketdin a mangeg ti nagan daydiay a tao. Ah? Saan pay a simmangpet ni Marie? Saan pay ngarud. Imbaonko itay alas 5 a mapan gumatang iti sidaentayo a saka ti manok dita talipapa. Agingga ita, saan pay met a simmangpet. Na, napanannan ngay? Ay, diak ngarud ammo. Ta awagak man. Alas 7 iti rabii. Ah, sige, awagam man laengen. Apay ngata a marabian pay laeng met daydiay a babai? Hello, Manang Ana. Ayanmo, agawidkan ta ni mabisinkamin. Nakagatangka kanon iti saka ti manok nga ipagpagatang ni Nanang? Ay, wen. Adda gayam ti ipagpagatang ni Nanang. Saanmo a nagatang? Nalipatak. Kasano met ngamin? Tsismisandak dagiti kachinchinnismisko. Awanen a ti magatangmo ta ni rabiin. Kasano ngayen a gunget ni Nanang? Agawidka lattan. Agurayka, ta adda pay tuntunek. Ania dayta a tuntuntunem aya? Diay naggapuan a, diay nagchichismisanda. Inun-unam pay ti nakitsismis ngamin. Kasano, sika ti pagchichismisanda, ay, mi gayam. Ania? Siak? Apay a siak? Ala, ibagakto kenka inton madamdama. Birokek pay no sadino ti naggapuanna daydiay a tsismis. Ay, agawidkan kunak! Sige. Bye, Manang Ana. Aw, ania ngay? Ania nga ania? Diay saka ti manok a sidaentayo. Ay, siak met kano ti pagchichismisanda dita ruar, Nanang. Nagkuna ni Marie. Ta apay koma a sika ti pagchichismisanda? Nasayaat ta simmangpetkan. Inur-uraynak gayam? Ket wen a. Awan nagatangko a saka ti manok. Nagsidakamin ken ni Nanang iti sardinas. Nagbayagka met ngamin. Tinuntonko ngarud no sadino ti nagtaudan ti tsismis. Agtugawka man ditoy, ta istoriaem dayta ibagbagam a tsismis kaniak. Mabalin kadi nga agangesak pay? Agangeskan a. Darasem. Oh, nakaangeskan. Pudnon sa met. Oh, apay a kitaem daytoy tianko? Masikogka kano? Nagkuna. Dagiti tattao a. Ay, dagiti padam a tsismosa? Aminda. Dagiti agpukpukis, dagiti kargador, ken dagiti driver, sika ti topicda. Ay, saanak a masikog. Saan? Isu met ti kunak, ngem isu met ti tsismis. Narawetak laeng a mangan. Isu dayta ti ipalpalawagko ket. Kabaelam nga ibusen ti sangabandihado nga innapoy. Ah? Imbagam dayta? Ay sus, ibabainnak met la unayen. Ket tapno mamatida a saanka a masikog. Asino ti nangiwaras iti dayta? Isu ti kayatko a maammuan. Ngem rabii unayen isu a nagawid a kuna. Idarumko no asino ti mangperperdi iti reputasionko. Ay, wen a, ipabaludmo, ket baybay-am a malungtot idiay pagbaludan. Ay, nabilbilko daytoy, o, kitaem. Ket wen, nagdakkel a taba iti aglawlaw dita tianmo, kasla salbabida. Apay ngay, anakko, sika met gayamen ti tsistsismisenda dita ruar. Ay, wen ngarud, nanang. Agyamanka ken ni Marie, ta nalaing a makasagap iti tsismis gapu kenkuana. Naammoantayo a dagus dayta a panangperperdida kenka. Apay a siak itan ngay ti pagtsitsismisanda, nanang? Dimo pay kayat, kaska la artista. Uray saanakon a kasla artista, nanang, basta saandak a pagtsitsismisan. Day, apay ngay a nangisit metten dayta badom a mapan agtrabaho? Tapno saan unay a madlaw daytoy bilbilko. Sabagay, saan unay a madlaw no agbadoka iti nangisit. Oy, Marie, agriingka. Marie! Apay a mangriingka ket alas 5 pay laeng? Bumangonka ta kaduaennak a mapan ag-jogging. Ag-jogging? Saanak nga ag-jogging. Diak kayat. Kaduaennak tapno bumassit daytoy pagtsitsismisanda a tianko. Isuda a. Apay koma nga iramramannak dita? Bumangonka ditan. Adu ti makitam a mabalinmo nga itsismis dita kalsada. Ay, wen ania. Mabiit la ngarud ta agsukatak. Ay na, girl. Apay a nangisit ti suotmo, a? Ay, agladladingitak. Adda minataymi. Ania? Asino? Ay, condolence, a? Diay ipis a tsismosa. Ania? Ay, kunak la ketdi no asino diay minatayyo nga ibagbagam. Ipis met la gayam. Ay ngem agurayka man. Ania ti kunam? Tsismosa nga ipis? Diay mangiwarwaras a masikogak. Ay wen ania? Ay, asino met daydiay? Asino ngata ti nangiwaras a masikogak? Nakadanon payen idiay lugarmi. Oops, saan a siak, a. Saannak a kitaen iti kasta. Talaga kadi a saan a sika? Saan a siak, kunak man. Sumukokan no sika. Ania a sumuko a sasawem? Idarumko ti mangperperdi iti kinataok. Saan ngarud a siak. Asino ti ammom? Adda kadi met? No siak ti mangidarum kenka, siguraduak a malungsotka idiay pagbaludan. Ha? Saanka a makapag-pedicure ken maka-manicure idiay uneg. Ay, nagkas-ang metten. Saanka a makapag-makeup. Saanka a makapag-heels. Uston, uston. Sumukoakon. Saannakon a parigaten pay, Ana, please. No saan a sika, asino ti naggapuan ti tsismis a masikogak, a? Ibagak kadin? Ket ibagamon, a. Ni kua, ni Ruben, diay ex mo. Ti awanan bain! Oo, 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 oo. Ngem ni, a, dinakon idardarumuen. Pare Ruben, agtungtongta man. Oh, Ana. Long time no see, ah. Oy, saannak a panawan, Ruben. Agsaritata pay kunak. Ta ania koma ti pagsaritaanta, ket nalpasnakon nga imbreak. Damagem pay laeng kaniak dayta. Adda babai a nasikogam. Kunak metten kenka idi nga agsublika kaniak, ket agpakaasika kaniak? No kasta, sika ti naggapuan ti tsismis? Ania a tsismis? Lawlawagem man no ania a tsismis dayta? Basta tsismis, ammomon daydiay. Ibagam ta adu ti klase a tsismis. Tsismis a masikogak. Dayta? Ha? Apay nga iwarwarasmo dayta, ah? Dimo kadi ammo a pakapirdian ti kinataok dayta, ha? Ammok, isu ngarud nga ar-aramidek. Sipatenkan san! Kunak met kenka a saanko a kayat a makisina kenka idi. Ngem ania ti inaramidmo? Inadaywannak met. Idarumka talaga! Ay, saanak a mabuteng a maidarum. Namin-anonakon nga indardarum. Gapu iti kinaadu ti babaim. Ket kayatda met gayam. O ania, kayatmo ti makisinnublianan kaniak? Ay, pakpakawan! Uray siksika laengen ti nabatbati a lalaki ditoy lubong, diak kayat ti makisinnublian kenka. Never! Adda met manen ibagbagada kaniak maipapan kenka, Ana. Ania manen dayta? Saan a siak ti naggapuanna daytoy, a. Amangan no kusilapannak manen. Ania ngarud dayta? Ibagamon, a. Ay, kua. Naganakka kanon? Ania? Ita ta bimmassit ti tianko, ibagada a naganakakon? Ay, ania la ketdin aya? Kunak met nga imposible a naganakka. Ket inaldawta met nga agkitkita ditoy office. Ni manen Ruben ti naggapuan dayta a tsismis, ania? Ah? Kasano a naammuam? Ammok lattan. Saan a talaga a sumardeng daydiay a tao a mangperdi kaniak. Ngem bay-am laeng. Ta amin nga ibagbagana kontra kaniak ket saan a pudno. Ay, true. Nasakit laeng ti nakemna daydiay a tao. Mala, inta ketdin agmerienda. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! O ania, kayatmo ti gulo, ha? Ay, saan a, pare. Sumardengka koma, diak kayat ti gulo. Ibagam laeng no kayatmo ta dinnanoganen. Ay, saan a, pare. Saanmo met a nga ilayat-layat kaniak dayta danogmo. Ta amangan no madanogmo daytoy rupak, pare. Kunam ka lan asinon. Saan a gapu ta agkarrubata, saanka natutupan. Pare, ania aya ti basolko kenka? Limmabasak laeng met ditoy balayyo. Layatka a layat metten kaniak. Bawal ti magna ditoy sangoanan ti balaymi. Sige, pare. Inton maminsan, ammokton. Magnaakton idiay likud. Bawal a magna uray dita likud. Nay, ket sadino ngay ngarud ti pagnaak nga agawid, pare, no bawal amin ay? Problemam daytan, a! Ha? Juan, apay a layat-layatam iti danog ni kumparem a Jan, a? Nalastog gayam. Ania a nalastog? Inan-anonaka? Basta nalastog. Ay na, agkasta-kastaka ta maammuan ni baketna, delikadoka. Apay, kunam kabutengko ni baketna. Ania laeng met ni baketna ngay? Maestra iti grade 1. Ay, puonaykan a mangtagibassit iti padam a tao. Ket sika koma, aniaka? Awan ti kinnastan, baket. Sardengamon dayta nga aramidmo. Nalastogka la unayen. Ania ti nagtungtonganyo ken ni Juan? Awan met. Ket no nakitakayo itay dita sangoanan ti balayda? Nagsabatkami laeng. Nagsabatkayo ket? Ket awan met. Kumusta? Kunana. Mayat latta, a, kunak met, a. Dayta laeng? Wen, kalpasan a nagpakadaakon a nagawid. "Pare, agawidakon," kunak. Ket babay, kunana met a. Ket no nakitak a nilayat-layatannaka? Ha? Linayatannak aya? Saan met a. Ay, naaglibakka pay laeng, nakitak la ngaruden. Ah, daydiay. Naginnapirkami laeng, baket. Saan a layat iti danog daydiay. Baybay-am nga abusuennaka daydiay a tao. Abusuen a sasawemmo, baket? Idi pay, ammokon nga ab-abusuennaka. Kaykayatna nga ar-aramiden kenka gapu ta itultulokmo met. Ni baketkon aya? Takrotkan sa met. Ha? Siak? Takrot? Nagkuna kenka met. Ay, no saanka a takrot, danogem daydiay a Juan. Ikkam ti pagnakmanna. Ania? Danogek nga awan gapgapuna? Ania, agmauyaw? Ania la ketdin aya, baket? Adda laeng man ti dabagek kenka, Clara, anakko. Mapanakon mangisuro, nanang. Mabiit laeng, ta adda ngamin nakitak idi kalman a diak nagustuan ket. Ania ti nakitayo, nanang? Ni Jan, laylayatan diay kaarrubana iti danog. Ay, kunakon ket, saan laeng a siak ti nakakita iti daydiay a napasamak, nanang. Nakitak a, ket no eksakto a timman-awak idiay tawa idi nakitak iti pananglayat daydiay a kaarrubana ken ni Jan. Imbagak ngarud ken ni Jan, nanang, ngem ikatkatawana laeng. Dayta ngamin a kaarrubada ket. Juan ti naganna, nanang. Juan? Ano Juan? Naggapu iti pamilia dagiti lastog. Nalastog dagiti nagannakna. Uray dagiti kakabagianda, naglalastogda amin. Isu met ti kunak, nanang. Nagmalas ketdi ngamin aya, ta nagadu ti mabalin nga agbalin a kaarrubayo. Daydiay pay laeng met a tao ti natumponganyo. Ay, wen ngarud, nanang. Ania la ketdin aya a malmalasmi? Kitaem man, saan la a siak ti nakakita iti inaramid ni Juan a pananglayatna kenka. Adda pay sabali a nakakita? Nakita ni nanangko. Isu a nalawag a linayatannaka iti danog. Saannak met a dinanog, a. Isu nga ita, nasken a sursuruem no kasano met ti dumanog. Ti la ibagbagam, baket. Ammom met a diak kayat ti gulo. Gulguluendakan, sa kasta pay laeng ti ibagbagam. Kayatko, puro kappia, baket. Ay, lumabanka. Ala, agpraktiska iti boxing. Agtalnaka man, baket. Relax ka laeng kadi. Ania la ketdin aya. Oh, Jan. Oh, pare, kunam met a. Kasla saanta nga agkumpare no awagannak laeng iti naganko, pare. Awan kumparek a takrot. Ha? Dimo kadi ibagbaga ti kasta, pare, ta dakes ti agkarkaray. Makadandanogak ket. Ay, no kasta, agawidakon. Nagkuna nga agawidkan? Ur-urayennak ni baketko. Saanka nga agawid. Agdinnanogta pay. Mabiit laeng met. Jan, agawidkan! Ni baketko, pare. Inton maminsan, agdinnanogtan. Isu nga agpraktiska a nalaing a makiboksing. Inayabanka a dagus, ta nakitak a butbutngennaka manen daydiay a Juan. Adda laeng iyar-arasaasna kaniak, baket. Ay na, dim pay la pinabuksitan. Di maibaludakon. Addaak met a mangpiansa kenka ket. Diak la inarapaap ti mabalud, baket. Ay, nagtakrotkan? Siakon ti makarurod kenka, ne. Inka ketdi agaramiden ti lesson plan mo. Iyawatmo man ketdi dayta English a libro dita abaymo. Ha? Ay, daytoy. Ay, nagpuskolen nga English a libro daytoy, baket. Adtoy. English ngarud ti isursurok a subject. Dayta man ti kayatko a suroen, baket. Ti ag-English. Ta apay a nasken a sursuruem? Ne, dakes aya a makaadalak pay. Sika ketdi met. Ala, suruannak man ketdi, uray English Carabao laeng, baket. Bilibak a talaga iti daydiay a tao, baket. Nagtakrot. Asino ti dakdakamatem? Ni Jan a. Apay, dimo pay la sinardengan? Nagmayat a luklukuen, baket. Oy, sika, Juan, balballaaganka. Isardengmon dayta nga ar-aramidem. Dakes aya ket paglulukuak laeng met. Inton makaunget kenka daydiay, delikadoka. Uhu, ti la sasawem. Saan a rumbeng a paglulukuam ti padam a tao, Juan. Tandaanam dayta. Ania ngay ti ar-aramiden ni lakaymo idiay salas, Clara? Agbasbasa, nanang. Apay kadi? Ania ngay diay basbasaenna? Diay English a libro, apay diyo nakita? Apay nga agbasbasa? Ni nanangen aya, nagadu ti saludsodna. Ket masdaawak laeng met a. Saankayon a masdaaw, ta kayatna laeng ti makasursuro iti English. Apay, saanna pay nga ammo nga ag-English? 75 kano ti grade na iti English idi, nanang. Ket ita, kayatna a makasursuro. Isu a no adda wayak, sursuroak met. Ay ket, lumaington a nga agsao iti English no kasta. Isu met ti kayatna a suroen, nanang. Kunak ngarud a suroenna ti agboksing wenno agkarate tapno malabananna daydiay a kaarruba a naglastog. Ngem, mas kaykayatna met a suroen ti ag-English. Ay na, nagrigatka met a suroanen. Unayka ketdin aya, baket. An-anusannak kadi. Dagiti estudiantek, maminsanko laeng nga isuro, ammodan. Ngem sika, ay na, naminsan nga pulokon nga inulit-ulit, dimo pay la nga ammo. Gagangay a, ta medyo addan edadko, baket. Makaumakan a sursuroan. Ala, ulitenta manen, baket. Ania ti ulitenta? Diay page 1 a. Ania? Ay, nagadayotan dian. Nakadanonantan aya? Addatan iti page 100. Agsublita manen iti page 1. Mayat met ti kukuyakuyam. Wen, pare, agparpariirak man. Ta nagpudot idiay uneg ti balaymi. Nakainumak bassit, pare. Ay, isu met la gayam nga agat-arakka, pare. Mayat sa nga istritek bassit dayta rupam a. Medyo killoka, pare. Ania? Ay, saan met a, pare. Naglastogka iti panagkitak, eh. Ay, saan, pare. Impluensia laeng ti arak dayta, pare. Danugenka na talaga! Ay, stop! Look and listen. Ania? Do not try me. Butbutngennak sa met, a. I'm not care. Nita, bumugkawka man. Ania ti ibagbagam? Stop! Stop nga! Agurayka man! Stop nga! Agurayka. Ta mapanko alaen idiay balay diay kadaanan a diksionarimi. Go! Baket, ayanna diay diksionari ditoy paladpad? Ta apay, an-anuem diay diksionari? Kasapulak ngarud. Ket no nabayagen nga awan daydiay a diksionari? Kasano a naawan? Binulod diay kaanakak nga estudiante. Agingga ita, saannan nga insubli. Unay met ti kastoy. Binaybay-akon a, ta awan met laeng mangusar ditoy balay. Kasano a maawatak ngay diay English nga ibagbaga dayta a Jan? Ah? Ing-Inglisennaka? Wen ngarud. Naspakkan, Juan. Na, dinak man katawaan, baket. Ditakan a maabak. Aho, maabak a sasawem. Innak ayaban ni Uncle ko Sipnyo. Ania koma ti maitulong kenka ngay daydiay nga uncle mo? Padam met a nurid-nuray. Adda manggulgulo kenka, Juan? Saan a manggulgulo, Uncle. Ket apay ngarud a kayatmo a tiraenta? Ikkanta laeng iti pagnakmanna. Nabayagen ket a saanak a dimmandanog, baro. Ay, makadanogka itan, Uncle. Adda pagpraktisana, kaanakan. Oh, sinabatnaka manen daydiay a Juan? Ket nilayatannaka manen? Immay ketdi a diay pagtugtugawak, baket. Ket ania ngay ti inaramidna kenka? Kayatna nga aglabankami. Ket nagpakumbabaka manen? Wen kunam a dagusen a. Pinadasko nga in-English, ket nagatras met. Ania ti imbagam nga English? "Stop," kunak. Ket nagatras. Idi ninayonak iti "Look and listen," ad-addan a nagatras. Ket ania ti nakakatkatawa iti dayta? Ay, ket maabakko a daydiay a Juan, baket. Isu a suroannak pay man nga ag-English tapno mas manayonan ti armasko kontra kenkuana. Lakay, ania ti ar-aramiden ni uncle mo ditoy balay? Awan, umay laeng agistambay, baket. Itimplam man ketdi ti kapena. Naibusnan ti kapena, agpatpatimpla manen. Ket itimplaam, a. Ket no nakaliman a tasa? Sige laeng kadi, itimplaam. Adda kadi papananyo? Awan, sika ketdi met. Juan, umaykan a, addan! Ha? Adda kanon, baket? Ne, ania ti addan? Sige, baket, ha. Umayakon, Uncle! Saan kadi a ni Jan dayta magmagna dita kalsada? Wen, Uncle, isuna dayta. Kitaem ti pannagnana, naglastog ania. Kunam la sigsigurado. Amangan man no adda ilemlemmengna nga armasna. Ket apay koma no adda ilemlemmengna nga armasna? Kabutengmo, Uncle? Kabutengko. Adda aya met kabutengko? Uray man pay bomba ti armasna. Intan idiay ayanna. Makaraman kaniak dayta a tao ita. Oh, Jan! Ne, sika met gayam, Pare Juan. Good morning. Apay nga ibagbaga toy kaanakak a nalastogka kano, ha? Ha? Saanak met a nalastog ti ammok a, Tata. Nalastogka? Kunam ka la asino? Bitugemon, Uncle? No, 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 no. Stop it. English sa met daydiay imbagana. Wen sa, Uncle. Ket English met a. Ania ti English ti danugenka? Apay a damagem kaniak, Uncle? No fighting. That is bad. No, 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 no. English manen daydiay, kaanakan. Let's go home. No fighting, no fighting. Apay a dimo imbagaan? Ay, madi. Apay a dimo imbagaan a laing met gayam nga ag-English daytoy a tao? Ta innalak koma met tay daan a librok iti English. Apay nga nagatraska metten? Ay, narigat ti ag-English, barok. Agdaringungoak. Ala, panawanka ditan. Uncle! Uncle! Papanamon ngay! Innak ituloy nga inumen diay kapek, barok. Amangan no lumamiis, kitakan. Ania ka la ketdin, Uncle? Dinak met panawan ditoy, a! Makigayyemka latta kenkuana, ta mas narigrigat ti ag-English. Nakapuyak dita a banag, barok. Ania la ketdin? Agsublitan nga ageskuela ti grade 1 no kasta, Uncle. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.